Moin tosamen, ik bün wedder Harm un ja, hartlich willkamen to de darde Deel vun disse Staffel LS. Ik teken ja disse Staffel mal een to een op. Also, original. Wi sünd ja üm kort vör 6 anfangen. Un wo sünd? Kort na 7, darden Deel. Also, ji köönt ja utreken, woveel Dele dat vundaag gifft. Vun Ik bün jüst bi disse Ballen hier op den Hoff hier aftoppen. Ach, dor liggt noch een in. De bruukt ji eerst gor nix insmieten. Rünner, Harm, rünner. Rünner! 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 Kumm, kumm rünner. Kumm, kumm dor af, ey, Olle. Geiht doch. So, noch na de Kaje hen. De noch 'ne Ladung insmieten. Wenn dor welk in mööt, hett sik dat. Hooch. Hooch, hooch. Ach, ik heff mal. Goot. Ik wupp de dor mal so in. Wenn de Balle weg is, denn bruukt wi nee. Woveel fehlt hier denn an Stroh? Kaje, Stroh. Egentlich hett de doch genoog Stroh, oder nich? Oh! Ah, nu is hier se weg. Jo, nu is se weg. Harr de nich wiet genoog insmeten un nu is Stroh vull. Ah, siehste, geiht doch. Torügge. So, denn is dat Elend mit de Stroh ok vergeten. Ik fohr mal weer torügge. So, nu is de Freteree dran. Aver dat will ik vandaag mal mit den David Braun maken. Ik glööv, wenn ik den Naam mal segg, denn dreiht he al dör hier. Oh nee, den Radlader mutt ik ja doch noch. Ik mutt ja noch Freten opladen. Ah. So. Denn will ik nu mal dissen Hänger nehmen. Ik glööv, dat geiht gauer wie mit den enen ollen Fendt dor. So, fangt wi an mit Mischfoder. Oder wo wi hier sünd, wi köönt woll eerst hier. Den Saatgoot-Dingens hier vull. Nehmt wi Gerste. Oh, en bietje dröge. So. Ja, dor geiht 15.000 mit op. Den lüttjen Fendt, dor geiht bloots 8.000 op. Oh, dat gifft foort weer Regen. Ik seh dat al kamen. Ja, mien Hölper, de is immer noch op Feld 1 togangen. Na, kumm her. Oh, de Wagen vull, de geiht ganz in. Ui, will nich. Ja, ik bruuk ok de Masse von in'n Ogenblick. Denn laat uns mal noch en Hänger vull inhauen. Jo. Na. Ja, dat geiht mit dissen mal so flott as mit den Fendt. De Fendt, de warrt verköfft. Dat heff ik op. Dat gefallt mi nich. De kummt weg. Mensch, woveel frett de denn? Also, ik bün jetzt tatsächlich mal an Överleggen, of so. Also, wat ik jetzt al an Saatgoot bruukt heff, üm, an Getriede bruukt heff, üm Saatgoot hertostellen. Dat is ja Wahnsinn. Oh nee. Aver ik hoop ja nu mal, dat dat de letzte is, wa? Dat nimmt ja gor keen Enn. Oh, man süht ja nix, ne? Fohrt ja immer blind hier. Noch nich vull. Mien ganze Gas geiht dor dör. Aha! Ik wüss, dat dat 'ne Lösung gifft. Oder ok nich. Vull. Halleluja. Harr ik even op mien Pad keken, harr ik dat ok sehn kunnt, dat de fast vull is. Egal. Holt. So, denn köönt wi de Düngeranlage noch even opfüllen. De Flüssigdüngeranlage, meen ik. Ja. De bruuk ik noch mal. Dat wull ik ja eenmal mit den Trecker, mit den Kübel op den Trecker kippen. Bi de Flüssigdüngeranlage. Dat hett nich klappt. Ik bün dat nich losworrn. Dat hett dor an Bült oplegen un fertig. Aver mit den Hänger geiht dat. Worüm ok immer. Entschuldigung. 23. Oh Mann, ik mutt foorts wat to drinken besorgen hier, wenn ik hier dör bün, ey. Herregott. Dat olle Gestuve, ik kann dat ja nich af, ne? So, ik bün mal even ganz kort en Ogenblick weg. Moment. So, dor bün ik weer. Ik heff mi eens utblafft. Ah. Verkehrten Knoop drückt. Oh. So. Minus 13 is ungefähr. Mehr hebbt wi nich. Ik glööv, dat langt ok. Passt woll. Ach, nee, ik mutt noch egentlich wachten. Köönt wi foorts na den Futtermischer henfohren, dor bruukt wi de nämlich. Dor bruuk ik den foorts. Afwarts. Goot. So. De dor noch in, wenn de dor ganz in geiht. 13.000. Okay, fertig. Wat maakt egentlich mien Hölper? De is al siet dree Delen is de an Grubbern, aver de geiht goot. De is noch, de is flietig dorbi. So. Fangt wi mal an mit Mischfudder. Mischfudder un Swienefudder. So veel heff ik ok gor nich mehr. Oh, harr ik de opfüllen müsst. Ah, ja, ik heff noch genoog. Ach, kiek es, he is fertig. Ja, denn gah ik dor jetzt es achteran. Un wi seht uns denn hier glieks in den nächsten Deel weer. De even utmaken. Un de even utmaken. So. Ja, un wenn ji jo fraagt, wat ik as nächstes maak, denn kiekt jo eenfach den nächsten Deel an. Bit dorhen. Winke.